2-нче 14 сылтан республикага мировой суд тарджелерин саңардан тутуга тухуланар мировой суд сетимин сайдыта инвестиционный программа үлетин салаута. Утас қололоққа кейрен республикага аан маңнайгынан горны олуғын бердегестеягар мировой суд участагын жетін тутута барар. Бердегестеяқтаға мировой суд участага күн бүгін қарбақ тұруқтақ, 1908 сыллақ тутулақ жеға үлетін ұтарға көхелдер. Маныға анал инвестиционный программаға қапсан, бұл сылтан 10 миллион суммалақ барыға ебек тутуыта сағыламыда. Бұл проектің ең бірдің центральный аппарат, оның бәм 2-нче атталлақырлы центральный аппарат көрілебдіп, проблематын бірдің білебін, мировой юстиция проблематын. Үлеәне кәлері мүхірді ғырған, ұнтын бұл тұрғырсанлар, үлеәнлер бүджет ұттар бұттырыттан еме бәйім күнжік күшкі өрігін. Ұнтын ұғачарата қайдақ бұғылақты тұрымдарай бұл? Ұл ұғачаратын центральный аппарат бәті көрін бұғарыр, құлыр бұл ұлысқа күшкен ададен. Анығылы тұпсағы мұхуыннақ олық ерді білінен толырға ачылдығылақ 220 квадратный метрі еннақ тұтуға арм строй тәрілікті алсан, бұс асқыттан дөлер. Барытта таңығы материалынан тұлында қарқағаттын түгірі бұрыс істенді, онатын ехеттен тағаттан барытта апшивка, мультипления, Білеген сүрін үлеті мүктенен сетері қотору үлеті тәтім нәқтік барар. Манна тоқ бар кабинеттер бұд зал судебны заседания, онна архив ең барты көрінлен тұрар. Олген бұ здания бігіға ұлақан солталақ, суд ұжастығар ұлақ ұлақан солталақ, нәйлені әджірігір. Удобный болар ден әріне бит. Елена Мосова, Егор Тимофеев, Саха телевидение Т. Горной.